Ég heyri og gleymi. Ég sé og ég man. Ég geri og ég skil. Hvað finnst þér loftlagsbreytingar? Hvað finnst þér plastagnirnar í tannkreminu? En plasteyjuna í Kyrrahafinu? Hvað finnst þér sorpurðun á Álfsnesi? Lærðir þú eitthvað í þessu verkefni sem þið langar að breyta? Það merkilega að þó að margir kvarti daglega yfir ákveðnum hlutum, hvort sem það í frímínútum, á kaffistofu kennara, við kvöldmataborðið, á Facebook, nú eða í athugasemdum á fréttamiðlum, þá hefur það takmörkuð áhrif. Við þurfum að gera eitthvað í málunum. Við höfum völd til að breyta okkur sjálfum og hafa áhrif á aðra. Eina sem við þurfum að gera að framkvæma. Við höfum getu til aðgerða. En það felur í sér að við höfum getu og vilja til að grípa til aðgerða. En hvernig getum við breytt heiminum? Haft áhrif á samferðafólk okkar? Jú, með því að taka þátt í umræðum og sýna áhuga og vilja til að vera virkir samfélagsþegnar. Ísland lýðræðisríki og við lýðurinn, við þjóðin. Í lýðræðis samfélagi hafa þegnar rétt til að taka þátt í ákvörðunum sem snerta þjóðfélagið. Til að virkja lýðræðislegan rétt okkar, fáum við að kjósa okkur fulltrúa sem sitja á Alþingi. Við höfum líka rétt á að bjóða okkur fram til að verða þessir fulltrúar. En til þess að lýðræði virki, þurfum við að temja okkur gagnrýna hugsun. Gagnrýnin hugsun merkir ekki að vera alltaf neikvæður eða að maður sé alltaf að setja út á eitthvað. Gagnrýnin hugsun merkir að við séum upplýst, að við getum sér hluti frá fleiri en einu sjónarhorni, að við veltum því fyrir okkur af hverju ákvarðanir teknar og hvaðan þær koma. Gagnrýnin hugsun gerir einstaklingum kleift að taka upplýstar ákvarðanir og styrkir krakka, úlinga og fullorðið fólk í að taka þátt í samfélagslegri umræðu þar sem hlustað á skoðanir þeirra. Við getum haft áhrif með því að taka virkan þátt í samfélaginu, með því að taka þátt í umræðum, fylgjast með fréttum og nýta kosningarétt okkar sem við öðlumst við 18 ára aldur. Við búum á jörðinni og til þess að börnin okkar, barnabörn og barnabarnabörn muni lifa við góðar aðstæður, þurfum við að grípa til aðgerða. Við viljum skila jörðinni til næstu kynslóðar án þess að skemma hana. Við verðum að mæta þörfum okkar án þess að skerða möguleika komandi kynslóða til að mæta þörfum sínum. Hverju vilt þú breyta? Hvar byrjar þú? Byrjar þú heima fyrir? Flokkar þú? Hver staðan í skólanum þínum? Hver staðan í samfélaginu? Þú hefur getu til aðgerða. Nýttu þér hana.